Yo, Samoa lo ue pele lo loko. Amaka mai sae se paia sifo. Kumau le ku malau whalo alo. Awange ngalo. Samoa tuna i masi i alau fua lo malele. Mane whafkai, le rua mole ora lea waka ko sao no kuai. Whakaro whapne pa ia mane mabalu Samoa. Samoa umba mo fos ese larangi a koa. Mai Australia e Usila, Amerika ya wai. Me kukuina mabangua i uponu masavai. Se mea mak mo fio uso ai mo mofo ferfami. Samoa mo le kua o le loko e kasi. Kiko mi kalava o lo whanaka, karuai le loko nguku. Loa lo whaya kanaka e le ngaka me muku. Whafkai ko wolofa mako whaamaru si au. Kau sama umba wa mawai o ni ngei vai kau. Ka kong lava o lo pangaka, o lo loko a koa. Whamak me lava e lea kua Samoa mo a koa. E leo whai na kura fo ia, me whakwa pasifika. Samoa mo Samoa, so fua ma le mungia. Samoa tuna i masi i alau fua lo malele. Samoa e ser makango fie venga no lue vakasi sa ili lava per poco awane ru mga ia wani ngalo nga UK ya kosi fer fangi ya pupu ai awolo me kaunga fai ori ngai vai ke miele koi umi fo isoi fuanga vai nga usalo e koi lalo ale Samoa so muri fai o koi ka ko fai me vakasi awane tam fana wor fly au pela bala ko ia so ka ikasi ia so umalava yo od fika usanga ole kam fai pela Samoa so pula i mai loa ka ko pulim fakasi au ngalo loko pele fa maulalo ke me kasi Samoa watu pele pele lo wanganga hele ngalo e kalsanga ia so umalava yo tuna i masi i alau fua lo malele. Ue a uso ka kumba la va kasi a wogi ngalo ya ki oi e me ki samba ya i de ko ai ga ki ba u do ko yo e le ma fa ngalo fa kuanga i va ke mi anga mua e o la ba ke la sanga